Jeżeli zauważamy, że to wszystko idzie w taką estetyzację zamiast realnych programów, na przykład przebadania dokładnie mieszkańców i zobaczenie, czego oni tam potrzebują, no to wtedy mamy właśnie temat związany z gentryfikacją, czyli z tym, że jedynym znaczeniem w tym całym procesie jest podwyższenie wartości. Ma być ładnie, estetycznie, ma być jakaś kawiarnia, gdzie możemy mityczne latte na sojowym wypić. Natomiast nie ma przestrzeni dla tych mieszkańców, którzy tam wcześniej mieszkali. To są często tacy mieszkańcy, którzy, nie wiem, mają swoje lokale czynszowe, którzy są tam od lat, którzy z perspektywy wielkomiejskiej nie są estetyczni, nie są reprezentatywni. To nie są te osoby, które spotkamy na wizualizacjach od deweloperów, ale oni mają tak samo pełne prawo do miasta.